Nabonun janpha. Jana vete dingin janpha, jingkah a vete dingin jingkah pha, suna vete dingin sunpha. Hijeh chun mi hi avet dan hi timing hi hung kibang lou ding ahin, hiche a chu bona dinga kahung gop ahin. Tuni hin video khat sem u tiuvin. Video sem diu chu ipi ham iti ahile, Meitei pa hin Kuki Inpi Apex Body thu aseina hi amaho hin, eiho sang Kuki thu hi aha het jo uvin na. Eiho hi achom in chi, thil dang dang sei ten, chom dang dang sei ho min eihet nau Kuki in na ipi le. Ama thuseina hi ga ve u tiuvin, chuteng le ina kihoulim khom diu. Chomcha khat hin video hi, hijeh chun chomcha khat hin kihoulim khom diu hin tin, chuban le ka channel subscribe nailou ho lungset tah in like, share, subscribe jong neina bolpeh dingin kitem uve. Ahijongle tuhin thu tam jong sei talou, video hi na ve u tin, video hi ve chai teng le thu chu ana sei tau. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ apex body ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1946ꯇ ꯕꯔꯃꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ self governance ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯔꯊ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯡꯈꯠꯈꯤꯕ body ꯑꯃꯅꯤ꯫ Video chu ina vet soh kei diu in katahsan tan nalai, Meitei pan aseina hi imacha dang hipoi. Kuki Inpi Apex Body amin akihe in Kuki Inpi hi 1946 Burma a pat mi khat in hung phudoh ahin tia hi asei ahin na. Inpi kiti hi self government, Kuki Inpi meaning hi Kuki te dinga kivaihomna chom government body khat ahi tia hi asei ahin na. Chuban le aga sei kit na, kaga sei nom chu, eiho Kuki chaten imachan ina gel pouvin, thulah in jong ina gel pouvin na, thulah in ina gel pouve kati na chu imacha dang poi. Kuki hi eihon ina idei pouvin, Kuki mina hi ipi ipi ham, mi tampi hin Kuki hi apom nom pouvin na. Hinla Kuki tilou a chu eiho dinga iti ti dam, thil ngaito le imacha success ding umlou. Hichea Kuki Inpi hi mi Meitei te nong eihet u hin a Kuki in, hoitah amaho hin, adang dang bel ngai tapoi. Kuki a hi abon vai kiphun khom lou le, thil ngaito te abon a success ding umpoi. Kiban le chulai a kaga sei nom kit chu. Eihon thulah hi, thulah ijong le, thulah in gel pouvin, chuban le melma ten ponsan sil ho hi, ponsal sil ho hihen lang, ponkang sil ho hijong le, Kuki Inpi athupi dan hi aheuve. Amaho hin Kuki Inpi khat dan hi hoitah in ahet u hin na, hichea hi Kuki hi pailhah thei hipoi. Bang tah in, Inpi election hi atam thei, atam thei alhom te in kive lou in Kuki ma kikhai phung upat te ahilou le phung atam jo te keiho eikiti jing na, eikiti jing jeh uva government Kuki Inpi hi hat jou lou ahi. Chuban le ka nam mipi te, aching athem, chuban le alen aneo ti umlouva, lungkhat thakhat tah a phung jouse, kikimna Inpi semdoh taute kati nom in na. SAUT imu phat jong leu, eivaipo diu chu koima dang hipoi, eivaipo diu chu Kuki Inpi mama le eivaipo diu hin, eiho Kuki Inpi nom hih jong leu hen, Kuki nom hih jong leu hen. Ichunga vaihom diu koima dang hipoi, Kuki Inpi mama vaihom. Hijeh a chu nangho khuti te ahilou le, keiho khuti te ti tapou tin. Ajeh chu, chi ti lai seuva hi, ipankhom thei lou lai seuva hi. Idel u SA hen lang UT hi jong le, chu khat cha. Umdan chu phung chom in del goi jong le namu lou ding hin na. Imu theina pen chu Kuki kiti a hi ipankhom uva. Thil hi idel uva le, ima jouse eiho a dinga baisa, aumsa, imu ding sa ahi jeng in hijeh chun, Inpi in kipukhom u tiuvin, kitoh tah in pangkhom u tin, kitoh tah in, kisonto jing utin, lamkai lang ho kithopi jing utin, lamkai lang ho support pe leu hen ipi dinga tua UTSA ipi dinga kimu lel ding ham na. Hijeh chun kasei nom pen chu imacha dang hipon, phung bah kai kai in kikhen tapou te, Kuki Inpi a hi kipu khom uva le, chua kona chun ihung machal diu hin, Kuki tailou a hi eiho hi kihinsona ding umlou hijeh chun Kuki ha support ute ti chu achaina pen a kasei nom kati, lai a kasei nom chu imacha dang hipon, Kuki ahilou le Thadou kiti a hi chi thu sei kasei hipon. Lai a pa hin, Meitei pa hin Kuki apex body hoitah in he in na amaho hin, Kuki apex body itobang ham, itobang ham amaho hoitah hin chi a amaho hin Kuki hi ga kiti mai le, ti jong la ti jat pen u hin na, ijat sei jong le amaho hin, hijeh a chu eiho khahdoh phat hitan, imu lah a kon khangdoh tau tin, kithokhom tau in thakhat in pangkhom tau te kiti chu achom lang tah a kan ledoh chu chan chu hitan tin, manmo sesuh a kan ledoh hi na dang o, le lou a kan ledoh mi tamtah pi nong na sei jing un, nge, kahin dan ahilou le kapau dan kakhel thei hipon hijeh chun nangho koma ngaidam kathum masa in. Ipi le, tuni chan a ka channel ho hi neina vetpi jing uva, neina support jing leu, chuban le eina vetpi ho jouse chunga alom lom in kipa thu kahung sei in, nangho jal a hi, kei jong hi tu chan a hi video sem thei, ahilou le video bol thei a kum hin nangho jal ngen chang hi, nangho pa lou leu chun imacha kei lou hijeh chun nangho chunga kipa thu alom chang in kahin sei e. Ahijongle tunia dingin video kaga sem thei, kaga bol thei chu ichan chu hitan tin, phat dang kit dang le video kahin kibol thei kha ding ahile, nabon un na nom seh tauvin.